Zajček dolgoušček byl i Maško žušček, chytré tačke, ostré zobke, dlouhé brke, repexiu. Z kravico stanuješ, v chličku poskakuješ, rypoglodaš in korenje, detelico in krompír. Sakemu ujdeš, k meni vselej prideš, smrčkom vohaš, prst polížeš, potlej pa vesel zbežíš.
Żuszczek był i Maśko Żuszczek. Hitre taczkę, ostre zobkę, długie brkę, repeksiu. Z krawicą stanujesz, w chlewczku poskakujesz. Ryb oglądasz, in korenie, detelico, in krompir. Za kemu ujdziesz, kmeniu selej pridesz. Smrczką wochasz, prst poliżesz, potlej pawy se zbežiš. Lisička je prav zvita zvir, pod skalco ima svoj kvartir. Pa z repko mahlja in s krimpli prasklja, popraša, če je lovec doma. Oj, lovec pa na skale sedi, nabito puško v rok drži. Pa čaka na njo, da ustrelil jo bo, če le prikazala se bo. Lisička pa